Samirja Lísa á sprettinum og Gulvadísar þessi hann er komin á teginn og reynir að finna Samirja og þetta endar hjá og Jessica sem að kemur hann yfir línuna í annari tilraun Jessica Ayers er að koma stjörnikonum yfir bara heil leið og klukkanslæður 42 mínútur Gulvadís gerir þetta vel kemur sér fram í Írisönu kemur sér inn á teginn og dregur hann út á Jessica sem á Ætlar að koma þessu minnateg gerir það hér, þetta hins vegar mjög nálægt inn og hún bara kvindur við, fær þetta standa Eva Rut að skora bara af einhverjum 40 metrum alveg spurning hvort það hefur brotið á erinn en hún var óörugg í sinni aðgerð sjáum þetta hérna sendikinn teg alltaf nálægt erinn og það komið hann að tvær Abigail og Erna Solveig sem að fyrra þess í erinn Næra, bóta, bóttanum í netið María Radojičić er að koma fylkiskonum yfir á 70. Mínútu Hún þurfti aldeilis að teygja sig í þetta Það samvinna varamannana Tinna Harðardóttir Kemur sér hérna framhjá Örnu Dís og fyrirgjöfin góð og